Shalom, mejuah-juah man banta kerina. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus. Selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami, si sekali enda denga kebaktin i bas gereja enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas menaken kebaktinta enda, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejata ku bas wari-wari si reh enda. Ibadah wari Minggu enda, pengkhotbahta Pendeta Maria Enda Malem Beru Sitepu, ras liturgosta Diaken Bapa James Sitepu. Momo pertama kerna pemasu-masun. Ibetehken man kerina perpulungen, maka akan ilakoken pasu-pasu ras kerja adat turang seninata Agung ras Malem Surbakti, anak-anak sintua arah keluarga Bapa Agung, ras impalna Elisabeth Ita Apulina Ginting. Pemasu-masun i bas wari Rabu tanggal 27 Desember 2023, jam 3 karaben i Gereja GBKP Runggun Kutambaru. Ya, Tanah Karo ya, labo bas Surabaya enda. Jadi di Tanah Karo, ya. Kerja adat i bas wari Kamis, tanggal 20 Desember 2023, jam 8 pepagi, ingan pulung i Jambur Rudang Mayang Kabanjahe. Maka mari sibaba i bas totota secara pribadi untuk kekelengenta enda banci kari erdalan alu mehuli kerina mulai pemasu-masun sampai kerja adat. Ibadah malam Natal dan Natal GBKP Runggun Surabaya, ibebetehken man kerina perpulungen maka pelaksanaan ibadah malam Natal ras Natal i bas GBKP Runggun Surabaya e mekap malam Natal i bas wari Minggu, 24 Desember 2023, jam 7 berngi i Gereja GBKP Runggun Surabaya. Ras ibadah Natalna hari Senin, tanggal 25, jam 9 erpepagi, ingan pulung i GBKP Runggun Surabaya. Kebaktin Natal keluarga ras tutup buka tahun keluarga. Ipebetehken kerina perpulungen, maka pelaksanaan kebaktin Natal keluarga ras kebaktin tutup buka tahun keluarga banci ilakoken i bas keluarga masing-masing. Liturgi kebaktin Natal ras kebaktin tutup buka tahun keluarga enggo ikirimken ku pengurus PJJ. Mari banci kari sihubungi pengurus PJJ-ta untuk kita ndatken bahan untuk pelaksanaan kebaktin Natal ras kebaktin tutup buka tahun. Perayaan Natal, ipebetehken man kerina perpulungen maka enggo terlaksana perayaan Natal Runggun i bas wari Sabtu 16 Desember, rebih, ingan pulung i Gedung Balai Prajurit Kodam 5 Brawijaya, si pulung 480 kalak, total kolekteta e mekap 5.562.000. Kenca dung kari kebaktin enda, maka lit kari pengelayasi arah pendetata untuk surat dari Moderamen terkait dengan pemilihan umum. Enda momo man banta kerina, kita masuk ku bas kebaktin. Turang ras senina, minggu enda sibengketi Advent si peteluken. Si ngajuk kita nikapken dalan guna ngalo-ngalo kerehen Raja si Mbelin, si mulahi kita arah iketen perukuren doni, si nebusi kita arah kuasa dosa ras si pekena-kena manusia desken permakan pekena-kena rarasenna. Mari dage sipesalang pusuh ukurta, gelah ringan Tuhan Jesus, Raja si Mbelin e, i bas geluhta. Perpulungen ipindoken kami kita kerina tedis. Sipuji Tuhan ras kita rende. Ersikaplah ukurta, adi ndahi Dibata, ukur si serbut si lit bas kita, endeskenlah man baNa. Ban Ia si mereken pengadin, makana kita dorek minter kelin. Di Yesuslah si bahan man temanta, e tentu malem kel ateta. Suta, adi nembah man baNa, pusuh si gulut, si ndong kelisa, totokenlah ku Ia. Ban Ia si mereken pengadin, makana kita dorek minter kelin. Di Yesuslah si bahan man temanta, e tentu malem kel ateta. I bas gelar Dibata Bapa, si jadi Raja Surga ras doni, i bas gelar Yesus Kristus si nebusi manusia i bas dosa nari, ras i bas gelar Kesah Si Badia si mpekena-pekena geluh manusia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa nari, i bas Tuhan Yesus Kristus nari, ras i bas Kesah Si Badia. Amin. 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 Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. E maka nina Johanes man bana kerina, "Aku mperidiken kam alu lau, tapi reh me sekalak si belinen asang aku. Ngosari nali sepatuna pe labo aku metunggung. Ia mperidiken kam pagi alu Kesah Si Badia ras api." Erpalasken Kata Dibata enda sipuji Dibata, dipandu song leader. Meriah kal ukurta rekap penampat, pesikaplah dalinna i bas ukurta. Pujin nandangi kemulian Dibata. Dibata kap Raja si Mbelin dingen erkuasa i Surga ras i doni. Terpujilah Kam, Tuhan, erkiteken kuasaNdu si mbelin. Dibata dem alu kemulian, janah padanNa tetap rasa lalap. Ipuji kami Kam, Tuhan, erkiteken padanNdu si tetap rasa lalap. Dibata kap permakan nandangi rarasenNa. Ipuji dingen imuliaken kami Kam, erkiteken Kam kap permakan kegeluhen kami. Sipuji Tuhan Dibata arah ende-endenta, pandu song leader. Ipuji kami Kam, Dibata si Mbelin, alu ende-ende si meriah. Suari ras berngi kawali kami min, segelah la celus bas percuban. Sangap kap kalak si ernalem bandu e, daten tuah ras kesenangen pe. Sangap kap kalak si ernalem bandu e, daten tuah ras kesenangen pe. Dibata sajalah tetap si man pujin, endesken laguta man bana min. Tetap Ia si mperdiateken kita min, kelengna man banta la erkerin. Sangap kap kalak si ernalem bandu e, daten tuah ras kesenangen pe. Sangap kap kalak si ernalem bandu e, daten tuah ras kesenangen pe. Kinata kegeluhen manusia i bas ngalo-ngalo kerehen Dibata. Nina Dibata, "Anak si enggo Kupebelin-belin enggo ngelawan Aku, janah lanai itandaina Aku. Lanai itandaina Aku, janah lanai lit pengertinna. Cilakalah me kam enggo si erlagu langkah si macik ras jahat, sabap itadingken dingen itundalkenndu Aku, e maka reh me si mberat dingen kiniseran ndahi kam." Turang ras senina, ibereken kesempaten man banta guna rukur kerna salah lepakta man Dibata. Paksa teneng. Paksa teneng gaduh. Dibata enggo erpadan reh ku doni enda guna ncidahken keleng ateNa si tetap man kerina manusia. O Tuhan Dibata, ngaku kal kami i bas kelepaken kami. O Tuhan, alemi min kami. Sisehken pingko-pingkonta man Dibata arah ende-endenta, ipandu song leader. kami perpulungen tedis. Berita pengalemi dosa. Selaku pesuruhen Dibata, aku nehken kata Dibata man banta, nina Dibata, "Dosa-dosandu enggo Kualemi, janah ukumen si Kubereken erkiteken dosandu enggo bias. Erkemalangenlah man bangKu, ipanndu me kai si mehuli ulih tanehndu enda." Meriah ukurta i bas dosanta enggo ialemi Dibata, sipuji Dibata arah ende-endenta dipandu song leader. Kam nebusi aku, Tuhan, Kam si mpeteneng tendingku, kendisindu pe tertaban, teguhndu ku adepenNdu. Malem kel ateku, Bapa, ban keleng ateNdu. Kupuji gelarNdu, Bapa, mulia gelarNdu. Teguhndulah aku, Tuhan, i bas pusuhku Kam ringan. Petetapndu aku, Tuhan, la dosanta lumangkuba. Kam ngalemi aku, Tuhan, Kam si pepalem pusuhku, pusuh si megati nogan, mbaru perbahan kelengNdu. Malem kel ateku, Bapa, ban keleng ateNdu. Kupuji gelarNdu, Bapa, mulia gelarNdu. Teguhndulah aku, Tuhan, i bas pusuhku Kam ringan. Petetapndu aku, Tuhan, la dosanta lumangkuba. Mindo kami perpulungen kundul. Gundari sibegiken sada drama Advent si peteluken i bas kategorial Saitun ras KKR. Enggo ka keda lit inem ras koran je. Ioge lebe me megiken. Ya. Ntah kai ndai berita wari si sendah. Bulang. Oh, Bulang. Eh, kam e kempu. Oh, eh, Bulang. Ya, mari ku jenda kam lebe kundul ras kempu, Bulang. Ya, ja nari kin kam ndai maka langa kidah ganti bajundu kempu? Mulih sekolah nari, Bulang. Berarti latih akapndu ma. Oh, eh, Bulang. Adi bage inem lebe teh enda. Teh ngenca, Bulang, la lit rotina. Lit ndah. Lit ndai rotina, tapi enggo leben keri, labo dalih kari situkor ka. Ayo, Bulang, labo dalih ya. Oh, kai kin maka lampas kam nderuh ku jenda, kai kin sura-surandu? Bulang, kubegi ndai bas sekolah, ah. Oh. Ngerana kerina kerina teman-temanku kerna Natal. Kai nge Natal e, Bulang? Ui, cocok pengoratenndu e, kempu. Ui. Tehndu kin Natal enda? Lang, Bulang. E kap Natal enda iperingeti wari ketubuhen Tuhanta Yesus Kristus si reh ku doni enda. Oh. Em ertina Natal enda. Ya. Oh, oe, Bulang. E maka kadi, Bulang, e maka bahagia kal kalak adi enggo seh warina e me, Bulang. Ue lah. Enggo maka melala kal jenis Natal e, Bulang. Ih, bage kin erbage-bage kin Natal enda. Kam gia ma waktu wari pertubuhenndu, ma sibuk kal mamakndu ras bapandu ngaturkenca. Oh, oe, Bulang. Em tandana ermeriah ukur, apa ikekapndu Tuhanta reh ku doni enda. Oh. Da kam kerina kita i belang-belang doni enda ngerayakenca ngalo-ngalosa. Maksudna, Bulang? Oe, maksudna bagenda da kam. Si pemena lebe Tuhanta Yesus enda erkeleng ate nandangi kita, nasapken dosanta kerina. Oh. I bas gerejanta enda da kam piga-piga kategorial. Oe, Bulang. KKR. Kam sidang enda ma ngerayaken KKR i gerejanta? Oe, Bulang. Rende kang kam? Oe. Dat hadiah kam? Oe. Puji Tuhan. Ue. Jadi, KKR lit, bolang lit, gelarna bolang bas gerejanta enda da kam Saitun nina. Bage ka pe nande bapandu lit ka Moria, lit ka ia perbapan. Gelarna Mamre. Ma payung ka ketanku ini. Ingetndu nge? Oh, bage enggo merandal, kai nari kin penungkunenndu, kempu? Timai lebe, kempu. Natal e pagi tanggal 25. Ku gereja kita kerina belang-belang doni enda guna ndehken kata Dibata. Rende ermeriah ukur. Bage pe erpoto-poto ka kita kari kerina. Me bage dage. Bage kin kap adi kempu. Ya, adi bage, mulih nindu, ya, metiri kam kari mulih, gelah ula kari kedaram nande bapandu. Ndai ma enggo oratindu kue. Enda kubereken kari nukur jajanndu. Lampas kam mulih gelah ula kari daram-daram nande bapandu, ya. Rajin erlajar, tutus ergereja, ya. Adi bage mulih kam, kutaruhken kam ku jah, aku arenda mentas. Ya, tore ge ya. Mantap. Bujur man bandu orang tua kami, bage pe anak kami KKR. Gundari seh ka kita ngoge Kata Dibata bagian si pemena, ibuat i bas Johanes 1 ayat 19 seh 28. Johanes Peridiken nuriken kerna dirina. Piga-piga kalak Jahudi si erkuasa i Jerusalem nuruh imam-imam ras suku Lewi njumpai Johanes guna nehken penungkunen ise kin kam si tuhuna. Johanes la nggit erbual, ngaku ia alu terus terang nina ngaloi, "Aku labo Mesias si ipadanken Dibata." Nina kalak ndai, "Adi bage, ise dage kam si tuhuna? Kam kin Elia?" Erjabap Johanes, "Lang, labo aku." Nungkun tole kalak ndai nina, "Kam kin nabi si timai kalak e?" Erjabap Johanes, "Lang." Nina ka kalak ndai, "Kataken dage ise kin kam si tuhuna, sabap kami arus ngelapor man si nuruh kami. turikenlah kerna dirindu." Ngaloi Johanes alu make ayat-ayat i bas kitap Nabi Jesaya nari nina, "Aku me sora si erlebuh i taneh si mesawang. Bahanlah dalan pinter gelah ia mentas." Kalak si nungkun enda ndai bekas pesuruhen kalak Parisi kap. Nungkun ka ia man Johanes nina, "Adi labo kam Mesias si ipadanken Dibata ntah Elia, bage pe labo kam nabi si timai kami, engkai maka kam mperidiken?" Erjabap Johanes, "Aku mperidiken alu lau, tapi i tengah-tengahndu nari reh me sekalak si la itandaindu. Ia reh pudin asa aku, tapi ngosari tinali sepatuna pe aku la metunggung." Kerina si enda jadi i Betani, arah timur Lau Jordan. I Lau Jordan me Johanes memperidiken kalak. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Maranata. Maranata, Maranata, Maranata. Mari dage sipebulat ukurta ras kita ertoto. I bas minggu Advent si peteluken enda, Tuhan, reh kami alu ukur meriah. I bas kami bengket ku bas minggu Advent, penyambuten dengan sukacita. I bas ngalo-ngalo Kam reh peduakaliken. Jenari persikap pusuh kami i bas merayaken wari Natal, wari ketubuhenNdu. Tuhan, ajarindu kami, gelah setiap rangkaian ibadah-ibadah kami la ngenca terjeng seremonial, tapi memang mengubah hati dan pikiran kami, gelah kami ngasup mpekena dalan, mpesikap dalan Tuhan i bas geluh kami, i bas pelayanan kami. E maka ngerana Kam erpalasken KataNdu si badia enda arah serayanNdu, Tuhan. I bas Jesus kami ertoto. Amin. Bapa nande turang senina rikut ras anak-anak kami si kelengi kami, mari dage i bas minggu Advent si peteluken enda, sibuka pustakanta si nibuat i bas kitab Jesaya pasal 40 ayat 3 seh ayat 11. Kuogeken Kata Dibata enda, Jesaya pasal 40 ayat 3 seh ayat 11. Lit sora erlebuh nina, "Pekena dalan Tuhan i bas taneh si mesawang. I bas gurun pasir, pesikap dalan man Dibatanta. I bas kerina baluren itembusi me, deleng-deleng ipekendit. Uruk-uruk jadi kendit si mbelang, janah taneh si bongkak bangkit jadi rata. Kenca bage ipetangkas me kemulian Dibata Tuhan, janah kerina manusia radu ngidahsa." Tuhan jine kap si erpadan kerna si enda. Lit sora erlebuh nina, "Momokenlah." Ningku nungkunsa, "Kai si man momonken?" "Momokenlah maka kerina manusia desken dukut-dukut ngenca. Bagi rudang-rudang i mbalmbal, kiniulinna kentisik ngenca. Dukut-dukut kerah, rudang-rudang pe melus. Adi isuruh Tuhan ku je angin rembus, tuhu, jelma manusia desken dukut saja nge ngenca. Dukut-dukut ras rudang-rudang pe melus kap. Tapi kata Dibata tahan rasa lalap. O Jerusalem, nangkihlah deleng si meganjang, momokenlah berita si mehuli. O Sion, erlebuhlah alu sora megang, momokenlah berita si mehuli. Momokenlah, ola mbiar, momokenlah man kuta-kuta Juda, Dibatandu enggo reh. Tuhan si erdolat reh alu kinimbisanna, lako jadi raja si dem alu kuasa. Nehenlah, radu ras kerehenna, ibabana upah man bangsana. Desken sekalak permakan, ipekena-kenana rarasenna, alu tanna jine ipepulungna kerina. Anak biri-biri iangkipna alu manjar-anjar, indung biri-biri igerana. Terjeng i jenda kata Dibata si man ogenta, si man renungenta, i bas minggu Advent si peteluken enda. Syalom man banta kerina. Bapa nande turang senina, rikut ras anak-anak kami, permata si ikelengi kami bas Tuhan. Temanta i bas Advent si peteluken berbicara pesikap dalan Tuhan. Persiapkan jalan Tuhan. Uga nge kita ngerana kerna pesikap. Pasti menata ya, menjadi lebih baik. Adi Moria, ntah anak-anak kami Permata si diberu, ntah pe anak menata pesikap, pasti menjadi lebih baik. Adi tata me labo reh, mejinna me labo bage. Adi kata pesikap, pasti berbicara menjadi lebih baik lagi. Kata persikapen ndai menata, mempersiap, mpekena, labo ngerontasi, tapi memperbaiki dari yang tidak baik menjadi baik. E kata pesikap. E maka adi Moria rusur, "Ih, pesikap bajundu ena, nakku," ninta man anakta. "Pesikap gosokenndu ena, nakku." Perlu, "Pesikap dapur ena, nakku." Sebab Moria enggo ngidah rontang me bage. Berbicara kata pesikap, yaitu memperbaiki dari yang tidak baik menjadi baik. Firman Tuhan i bas kitab ogenta ndai, i bas kitab Johanes pasal 1, ngerana kerna bagaimana persikapen i bas ngalo-ngalo Yesus. I bas Advent si peteluken enda, e me minggu bagaimana kita dengan sukacita menyambut Tuhan. Dengan keberadaan kita. Bagaimanapun keberadaan kita saat ini, tetapi kita dibawa dalam minggu Advent, sukacita menyambut Natal. Lit sukacita, e maka man pekenan, e me bage. Lit denga nge sukacita ndai ntah lang. Adi lang, engkai maka lang? Perlu kita mempertanyakan diri. Adi enggo lit, puji Tuhan. Sitingkatken ka sukacita, atau kita berbagi sukacita lagi kepada orang lain. Sebab minggu Advent si peteluken kita berbicara penyambutan Natal dengan sukacita. Walaupun di dalam kehidupan kita berbagai-bagai latar belakang, lit ndai ntah mesui beltekta. dekku, ntah ndai bagi si kurang perekonomianku, ntah anakku ndai. Banyak hal yang harus kita pikirkan. Tetapi apapun kehidupan kita saat ini, Minggu Advent yang ketiga membawa kita, membawa pikiran dan hati kita, bagaimana kita sukacita. Lit sukacita, adi anak sekolah minggu, apakah ada sukacita, nina? Ada, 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 nina. La perlu gia kataken ada, ada dalam mulut, tetapi di hati kita, kita merasakan ada sukacita. Meriah kin siakap, aminna pe nderbih latih siakap me bage. Adi panitia jam 12.30, jam 1 seh rumah. Lenga ka erburih, erkai ka cuci, jam 2 tunduh, banci ka nge lo tunduh, lo tertunduhken nari, adi enggo terlambat mada. Tapi amin bage lit denga sukacita. Bukan sukacita yang dibuat-buat, smile ninta ban-ban ge, tapi bas jungut-jungut. Mela bage Moria? Lang, adi ketua panitia lang nina tawa ia dengan sukacita. Lit sukacita. E maka i bas gambaren Advent si peteluken enda berbicara i bas kitab ogenta ndai bagaimana Johanes mpesikap dalan Yesus. Me bage, Johanes orang yang merintis jalan Kristus. Mpekena dalan. E maka persuruhen kalak Parisi, sebab ngidah me situhuna di pengajaren Johanes ini cukup ekstrem ya, cukup keras. Ola kam pekulah-kulah, nina e. Dan memang kehidupan seorang Johanes ini memang mengundurkan diri dari dunia. E maka panganna ras inemenna pe labang ras tengguli, bajuna pe baju i bas kulit domba. E me bage. Orang asket nina, di Johanes ini seorang asket yang mengundurkan diri dari dunia, tetapi memberitakan kabar sukacita tentang Yesus. E maka enggo melala kalak si peridikenna, melala kalak si ngikutken ia. E maka kalak Parisi merasa risih terhadap itu. E maka ia nungkun, "Ise kam?" I bas mpesikap dalan Kristus, ternyata belajar dari apa yang dilakukan oleh Johanes. Yang pertama, Johanes berbicara kebenaran. La lit, tidak ada dusta di antara hidup Johanes. Tidak ada dusta. Adi la lit, la lit. Adi lit, lit bage. Ternyata mpesikap dalan Tuhan, Johanes ngajari tidak ada dusta. Langa banci saja Johanes diuji, sebab pamorna sudah mulai naik ya, banyak orang yang mengikutkan ia. E maka kalak si nungkun, "Ise kam? Kam nge Mesias e?" nina. Banci saja, "Oh ya, aku Mesias ndai," nina e. Me banci saja ya, untuk meningkatkan pamornya. Tetapi Johanes berbicara kebenaran. Johanes ngerana tentang apa yang dia sudah tahu, yaitu kebenaran. "Aku labo Mesias." "Lang kam Elia ndai?" "Lang." Tetapi Johanes berbicara i bas kitab Jesaya, "Aku me sora i bas taneh si mesawang nari." Adi kerna Mesias, labo aku, arah pudiku e kari ia. Dan Johanes mereken pelajaren pe man banta enda, si peduaken, dia menempatkan dirinya seperti di bawah hamba. Me bage, adi hamba i bas kalak Israel, reh tuanna bengket, basuhna kakina, ngosari sipatuna, lapna, e maka bengket ku bas rumah. Me bage tradisi kalak Jahudi. Tapi Johanes katakan, "Ngosari tinali sepatuna pe aku la atan." Johanes i bas ia mpesikap dalan Tuhan, tidak mengangkat derajatnya, kedudukannya di hadapan manusia. Tetapi menempatkan dirinya di bawah hamba di depan Yesus. Aku labo Mesias, aku mpesiap dalan Tuhan. Aku labo Elia, kai si kataken labo, tapi aku sora i bas taneh mesawang lako nikapken dalan Tuhan. Janah i bas ngosari tinali sepastu Mesias ndai, aku labo atan. Sewaktu menempatkan dirinya sebagai budak saja, dia tidak layak. Karena dia tahu siapa Mesias e. E me Dibata. E me Dibata Mesias e. Ise Jesus e? E me Anak Dibata si reh ku doni enda guna nelamatken manusia. E maka Johanes memberitakan jalan kebenaran ndai, siapa Yesus, bahwa dia Mesias, siapa dia. Ndauh kal perbandingenna. Walaupun orang menganggap bahwa Johanes itu Mesias, Mesias kam, ala kam Mesias, engkai kam mperidiken nina. Aku mperidiken alu lau, tapi ia pagi mperidiken alu Kesah. Itu pernyataan Johanes. Jadi memang Johanes juga berbicara tentang uga kedudukan manusia dengan Allah ndai. Adi Johanes hanya manusia, Jesus e Mesias, Anak Dibata, Dibata sendiri. Ngosari tinali sepatuna pe la metunggung. E maka i bas kitab Jesaya pe ndai, ise kin manusia enda? Jelas ya. Manusia enda hanya seperti bunga, dukut i. Ise pe kita, kerina kita enda digambarken dengan dukut ras bunga. Bunga si mergana gia sekai kin ete kuka. Lit kin bunga satu tangkai harga 1 miliar lit, aku labo kueteh. Tapi labo kuakap. Apalagi Jawa Timur enda, iya, di Batam enda bunga ros dingen merga, jenda labo mergasa bage. Walaupun indah wangi, tapi gambaran e ikataken bagaimana manusia itu sebenarnya. Adi siukurken bages, kita refleksi dengan diri kita. I bas kitab Kejadian jelas, manusia itu hanya sebongkah tanah yang dibentuk Tuhan menjadi bentuk manusia. Dan dia berarti sewaktu Tuhan menghembuskan napas kehidupan. Walaupun Tuhan sudah memberikan napas kehidupan, tetapi ada limitnya. Kitab Jesaya ngataken, i bas persikapen Advent pedua teluken enda, bahwa manusia itu punya limit. Dia seperti rumput, dia seperti bunga yang bisa segar pada waktunya, tetapi bisa layu. Adi bunga pagi-pagi terlak, karaben enggo kerah. E maka reh angin ngembusta, sampati angin e, ndaboh keri tanpa bekas. Nendu min kalak si enggo lawes, me labo siinget-inget lalap. Walaupun datang sebentar, tapi labo e lalap ingetenta. Bagi kam pe orang tua kami. Si la lit nari pe bapa kami, me labo e lalap setiap menit e inget-ingetndu lang. Biarlah ia sudah bersama Bapa di sorga. Me bage kang. Aku pe orang tuaku nai, lit bapaku nai. Ia enggo ndekah lawes, lo kai lalap piah la ku nari man nginget-nginget ia. Labo nari kuinget. Tapi suatu saat ada inget, tapi labo setiap detik kuukuri ka nande bapa ndai enggo ras Tuhan, labo. Me kari la ped kari aku man, sakit ka kari aku. Artinya begitu memang dinamika hidup. E maka i bas minggu Advent si peteluken enda berbicara tentang bagaimana kita mempersiapkan dalan Tuhan. Pekena dalan Tuhan, persiapan jalan Tuhan. I bas Advent me persiapan. Persiapan kita itu apa? Advent si peteluken, persiapan kita itu adalah sukacita. Advent si peteluken, apakah di dalam hatiku masih ada sukacita? Lit denga nge sukacita enda? Ula kari enggo bene, Natal ngenca malam kudus ninta. erlajar rende Natal, tapi reh kalak terlambat ban latihen vokal grup ndai enggo bertengka ia enta. Terlambat ka nge bibi ndai ninta lang. Tapi di Surabaya enda lang, terlambat pe mari ninta. Tapi pereksa pusuhta, jungut-jungutta lang. E me bage, babah banci. Ih, mari, mari. Tapi pusuh, ih, terlambat lalap. Ola bage. Endam si man pekenan bas pusuhta. Advent si peteluken, adi Johanes ngerana, mbabai kita, ia mpesikap dalan Tuhan. Si pertama, dia berkata kejujuran. Tidak ada dusta dalam perkataannya. Si peduaken, dia berbicara tentang siapa dirinya dan menempatkan dirinya di bawah kaki Tuhan. Memang bage kin. Dan siapa dia? Dan siapa Mesias, Sang Juru Selamat, Yesus yang turun menjadi manusia? Johanes 3 ayat 16. Memang bage. Janah i bas kitab Yesaya berbicara, siapa sih manusia ini? I bas kitab Yesaya pe enda ituriken, lit sora si erlebeh i bas tanah mesawang. Em si ikataken Johanes i bas kitab Yesaya ini, inilah yang diucapkan Johanes guna memperkenalkan Jesus, mpesikap dalan Jesus. Kita uga. Apakah cukup i bas Advent si peteluken enda, aksesoris rumahta, ih, bersih bagi kutangkah, adi kerja tahun kudine pe gus-gusi, bage. La ngenca terjeng peraboten rumah gus-gusi, pusuhta pe si gus-gusi. Me bage. Gelah lit sukacita. Bagaimana kita hidup dalam sukacita Advent si peteluken enda, walaupun di dalam persoalan. Kak bedana kita ras Tuhan. Kita hidup bersama Tuhan, mendapatkan kekuatan, kita sanggup bersukacita i bas persoalan. Kalak pe mamang tena, ih, bibi ah melala nge senna, maka cirem tena lalap. Banci nge bas dompetna tading 10.000. Tapi senyum ia, ence, ih, kam melala senndu, me tawa atendu lalap nina. Labo ngatakensa melala, labo penakit Karo mergana me bage. Adi penakit Karo mergana 10.000 senna mis berjut. Elang. Adi enggo lit sukacita, lit ersen la ersen tetap sukacita. Enggo banci pe man bersyukur. I bas kata sukacita ndai, kita harus perbanyak syukur, syukur, syukur man Tuhan. Me e Advent si peteluken enda. Sebab adi la kita ngerana kerna sukacita, karena di dalam sukacita itu ada rasa syukur. Orang yang tidak bisa bersyukur, asa ndigan pe lo banci sukacita lit bas pusuhna. Kalau kita tidak perbanyak syukur, uga pe lalana berkat Tuhan e jadi si nanggel nge bas kita. Erganjangna pe pangkatta, erlatihna siakap. Latih siakap, pagi-pagi pe enggo la. Erlalana pe senta latih siakap. Erlalana pe kade-kadeta reh latihna. Tapi i bas wari enda, mari, bapa nande turang senina anak-anak kami, bagi drama si ituriken Saitun ndai ras KKR. Natal itu kedatangan Yesus, maka meriah, pesikap. Labo ngenca KKR, "Iah bulang, meriah Natal e, lenga pe seh Natal, iah bulang," nina. E me orang yang rindu me bage. Ada sukacita yang dia rasakan. E maka otah nina, lenga pe seh jamna otah nina. Jadi mari dage bapa nande turang senina, i bas kita mpesikap dalan Tuhan. Yang pertama dulu kita belajar seperti kitab Johanes ndai, belajar kita hidup dalam kejujuran. Kalak si mpesikap dalan Tuhan. Adi bual nge lit bas kita, lo tuhu kita pesikap dalan Tuhan. Selalu bohong. Bohong ninta. Adi sada-sadalah kataken. Adi anak KAKR ngatakenca rendena, bohong-bohong itu dosa nina. E me ende-enden anak KAKR ningku e. Berkatalah jujur. Kalau ya, katakan ya, kalau tidak, katakan tidak. Jangan bermanis di mulut, tapi di dalam hati penuh dengan kebusukan. Itu yang diajarkan i bas Advent si peteluken. E maka si peduaken ngerana kita arah kitab Jesaya ras kitab Johanes ndai pe. Sitandai banta ise kita ale. Sitandai, aku pe belajar kutandai bangku. Ih, enda Natal si petelu tahun 2020, kai si banci kubereken man kade-kadeku ntah iselah gia. Kai si kubereken? E me bage, mpesikap Natal lo kap ngenca bajunta mbaru, pusuhta pe mbaru. Kai si banci sibereken man kalak si deban? Dengan sukacita, bukan terpaksa. Karena hidup kita ini sementara. Iatanken Tuhan kita ngelewati Natal 2023, ntah 2024 pagi lang, me perlu ka nge kita di waktu Tuhan berikan. Mari kita pakai. Ih, tahun pagi pe lit nge Natal, tahun pagi pe. Ue, adi atan kita. Adi la atan ku ja kam. Me ku teruh taneh mulihken kam ras aku, adi la atanna Tuhan. Kita kan dikenalkan firman Tuhan, siapa kita? Kita ini seperti rumput, seperti bunga yang pagi-pagi hijau, yang pagi-pagi dia mekar, tetapi sore bisa layu, gugur, dan dibantu oleh angin, dihembus, terhempas, dan hilang tanpa bekas. Itulah manusia. E maka, ope denga kita lawes bas doni si penuh dengan kepenatan, mari kita berguna bagi orang lain. Seperti Yesus datang ke dunia menjadi Mesias menyelamatkan manusia, kita pe erlajar arah Jesus ndai. Sipake ka waktuta, sipake ka lit kinilitenta untuk berbagi di Natal. Sipesikap, sinenen temanta si perlu, sibereken kai kin dalihna. Ntah kade-kadenta si ku kuta, e pe perlu, e pe enggo mpekenna dalan Tuhan e. Sebab berbicara tentang Tuhan itu kasih me bage. Kelengindu Tuhan. Tapi adi labo kelengindu manusia, lo lit ertina kam kelengi Tuhan nina. Uga kam kelengi aku si la idahndu. Teman manusia si idahndu pe la ngasup kam kelengisa. Itu keleng yang bohong. Jadi mari dage, kita menyadari diri kita siapa, berlandaskan kitab Jesaya dan kitab Johanes, kita yang Tuhan berikan kesempatan sipake guna pesikap. Janah apapun yang kita berikan, jangan kita mengangkat diri kita ngelebihi Tuhan. Ula kari enggo mejile siban, sikap siban, perayaan Natal enda, Permata ras Moria hebat. Kueteh nge labo angkatkenndu dirindu, tapi satu ras kita kerina. Apapun yang kita lakukan, jangan mengangkatkan diri kita melebihi Tuhan. Berikanlah seperti Johanes, "Aku enda labo Mesias, aku enda labo Elia labo, aku enda kalak si erkata i bas taneh mesawang." Janah amin pe aku mperidiken kalak alu lau, tapi ia pagi mperidiken alu kesah. Dia menjelaskan kebenaran yang, janah dia menempatkan dirinya pada tempatnya. Kita pe i bas banci ndalanken kata Dibata, jangan mengangkat diri kita seperti melebihi diri kita manusia. Ula ka kita datasen asa Tuhan ndai. Asum kita enggo ngasup berbagi, asum kita melakukan yang terbaik, jangan mengangkat diri kita seakan-akan kita sang juru selamat ndai. Tapi Yesus sang juru selamat. Kita enda kai pe labo. Ngosari tinali sepatu Yesus e pe lo kita ngasup, sebab kita hanya manusia taneh dah yang Tuhan berikan kesempatan untuk hidup. Mari, i bas Advent si peteluken, kita tetap bersukacita i bas menyambut Natal i bas tahun 2003. Ula bene sukacita ndai. Ola kari Yesus, Sang Mesias, mereken sukacita, tapi Natal ndai baba dukacita, baba jungut-jungut, baba perubaten, hilangken e kerina. Tapi Natal, Advent si peteluken, sukacita si aloken bas pusuhta, sukacita si bagiken bagi orang lain. Em si harus silakoken i bas Advent si peteluken. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, Kam dage si ngajari kami, gelah kami ngasup mpesikap dalan man Tuhan, arah setiap perkataan kami adalah kebenaran. Belajar kami benar yang kami ucapkan, tidak hidup di dalam kemunafikan, kebohongan. Sampat kami, Tuhan, kami manusia si la sempurna. Sampati kami, Tuhan, menyadari kami adalah manusia si ermasap-masap ngenca. Tapi sewaktu Tuhan masih berikan kesempatan, pakeken kami guna mengasihi. Janah ajarindu kami, gelah kai si lakoken kami yang terbaik, bukan menempatkan diri kami seperti Allah, tetapi kami tetap menjadi manusia si ermasap-masap. Ula kami erdosa arah perbahanen si mehuli e pe. Sampati kami dingen ajarindu kami. Amin. Mari sada nsina tedis kita kerinana. Siakuken kinitekenta raduken kalak Kristen i belang-belang doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh dur singuda-nguda nari, si sio keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluken keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna reh ku Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari nge Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen banci kam kundul. Sepaksana kita ngendesken persembahenta. Kata Dibata i bas Masmur 50 ayat 14, "Bahanlah pengataken bujur jadi persembahen man Dibata, sehkenlah kai si enggo ipadankenndu man si meganjangna." Tupung sisehken persembahenta man Tuhan, mari dage sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta 282 ibabai singer ras organis. Bengket kita ku bas doa syafaat, mari dage ras kita ertoto. La erngadi-ngadi kami ngataken bujur man baNdu, Tuhan. Sebab kai si ialoken kami, jenari ngasup kami ndalanisa, e kerina bekas perkuah ate Tuhan. Ngasup kami rukur pe e gegehndu kap si ngajari kami. E maka Tuhanlah tetap si pekena-kena kami. Tuhan tetap si ngajari kami gelah banci bertumbuh, berakar, ras erbuah i bas kegeluhen kami. I bas waktu si bereken Tuhan man kami, kami ngasup mpekena dalan Tuhan, menjadi kesaksian bagi orang lain arah sukacita si lit i bas kami pe, jenari ngasup kami berbagi sukacita bagi orang lain. Tuhan, ertoto pe kami kerna kerina pelayan-pelayan ibadah i bas erpagi-pagi enda Minggu Advent si peteluken enda. Kam dage si masu-masu kerina majelis, bage pe anak-anak kami, turang senina kami, baik organis, singer, multimedia, rikut ras sound system, Kam dage si masu-masusa. Bage pe drama Saitun ras KKR ndai si luar biasa membuka hati dan pikiran kami. Pasu-pasuNdu kerina enda, Tuhan. Bage pe ertoto kami nandangi orang tua kami Saitun, Moria, Mamre, Permata, KKR. Kam dage si masu-masu kami kerina. Gelah sehat-sehat i bas penemani Tuhan, mejuah-juah dingen Tuhan tetap si ngaturken kegeluhen kami. Ertoto pe kami secara khusus nandangi persembahen si enggo endasken i bas wari enda pe. Kam dage si masu-masusa persembahen enda guna pelayanan i tengah-tengah gerejaNdu. Bage pe jadi pelayanan untuk kemulian Tuhan. Pendahin, usaha kami kerina, pasu-pasuNdu, gelah simpar rejeki tetap maler i bas geluh kami, jenari banci pakeken kami guna pelayanan ras kegeluhen kami kerinana, ras ngasup kami sikeleng-kelengen arah berkat si berekenNdu man kami. Ertoto pe kami secara khusus, Tuhan, nandangi pelayanan sada minggu ku lebe enda, baik sermon, bage pe i bas persikapen Natal, malam Natal, Natal 24 ras 25, e pe endesken kami man Tuhan, gelah berjalan dengan baik kerinana. Bage pe nandangi panitia si erlatih-latih tetap nikapken acara enda, e pe Kam si masu-masu panitia Natal, baik Moria ras Permata. Iendesken kami kinilatihen panitia Natal enda, Bapa, seh maka kai si lakokenna jadi kemulian man Tuhan, jadi kemalemen ate i bas ia ndahikenca. Ertoto ka pe kami secara khusus i bas wari enda, sun i GBKP Runggun Kutambaru, e me Agung ras Malem Surbakti, bage pe Elisabet Ita Apolina beru Ginting. Kam dage si masu-masu, Bapa, anak kekelengen kami enda, si atena ersura-sura ngaloken pemasu-masun i bas keluarga Bapa Agung Surbakti. Pasu-pasuNdu pe i bas persikapen pemasu-masunna, bage pe peradaten tanggal 28 Desember i Jambur Rudang Mayang Kabanjahe. Tuhan si masu-masusa kerina, gelah berjalan dengan baik. Terkhusus pe kami ertoto man turang kami, Bapa Agung Surbakti, Kam tetap si mereken kesehatan man bana. I bas tindaken dokter, i bas piga-piga minggu enda pe kari, Tuhanlah campur tangan, gelah turang kami Bapa Agung enda semakin sehat i bas penemani Tuhan. Bage pe malem atena kari Bapa i bas anak kekelengenna, ngaloken pasu-pasu ras ndungi peradatenna secara kalak Karo. I bas tanggal 27 ras 28 berjalan dengan baik. Bage pe Bapa, ertoto kami gelah pelaksanaan Minggu malam Natal 24 ras Natal tanggal 25 wari Senin, banci kami ibadah Tuhan. Malam Natal jam 7, janah Natal tanggal 25 jam 9 bisa berjalan dengan baik semuanya. E maka iendesken kami kerina keluarga-keluarga orang tua kami Saitun. Ia pe tetap sehat-sehat. Bage pe Mamre Moria Permata KKR banci sehat-sehat. Banci ngikuti malam Natal ras perayaan Natal dengan penuh sukacita yang datangnya daripada Tuhan. Bage pe pelaksanaan kebaktin Natal i bas keluarga, ras nutup tahun i bas keluarga, e pe Kam dage si masu-masu gelah banci berjalan dengan baik, gelah kami pe i bas kerina keluarga-keluarga nggejapken perkuah atendu si mbelin, i bas Natal keluarga ras tahun baru keluarga, banci kami mengucap syukur senantiasa dalam Tuhan. Janah ertoto kami mengucap syukur, perayaan Natal kami nderbih jam 4 nari seh berngi i Balai Prajurit Kodam 5 Brawijaya berjalan dengan baik, tanpa kendala, semua baik, semua baik. I bas pengaturken Tuhan, janah ngataken bujur kami, cuaca pe berekenndu si baik man kami. E merupakan anugerah i bas Kam nari. Bage pe Tuhan, ertoto kami nandangi persembahen persepuluhen si enggo ibereken sinaturang kami, enda pe pasu-pasundu, gelah persembahen persepuluhen enda pe menjadi kemulian man Tuhan. Janah kalak sinaturang kami si enggo nehken perpuluhen enda pe pasu-pasundu. Si langa nehken perpuluhen pe pasu-pasundu, gelah banci ka isehkenna perpuluhen ku tengah-tengah gereja, gelah enda pe jadi pelayanan Tuhan. Persembahen enda guna ipake pelayanan Tuhan i belang-belang GBKP si Rulo enda. Bage pe ngataken bujur kami Tuhan, i bas persembahen keluarga turang kami, keluarga Bapa Jopan Sukapiring, e pe Kam tetap si masu-masu keluarga enda, baik i bas pendahinna, baik i bas tengah jabu, anak-anak, kerinana, kesehatenna, pasu-pasundu keluarga Bapa Jopan Sukapiring enda, janah Kam si masu-masu persembahen si iendeskenna ku tengah gereja enda pe. Bage pe ertoto kami nandangi sada minggu ku lebe enda, ulang tahun kelahiren, bage pe ulang tahun perjabun kekelengen kami, nande kami, Iting Jopan Sukapiring, bage pe Deliana Beru Sitepu, Meri Sehat Meri Beru Sitepu, bage pe Bapa Cia Sitepu, bage pe Bapa Selomita Tarigan, Krisela Prisilia Beru Sembiring. Pasu-pasundu orang tua ras anak kekelengen kami enda, i bas pertambahan umur si berekenndu. Ini adalah anugerah yang tidak bisa kami dapatkan kalau tidak Tuhan berikan. E maka, i bas pertambahan umur orang tua kami enda, anak kekelengen turang senina kami enda, pasu-pasundu ia, Bapa. I bas sada minggu enda malem atena dingen Kam si mereken kemalemen ate, sukacita, kesehaten, dame sejahtera si arah Kam nari ndemi kegeluhenna kerinana. Bage pe ulang tahun perjabun keluarga diaken Bapa Jemis Sitepu, keluarga Bapa Cia Sitepu, keluarga Bapa Dimas Surbakti. Ertoto kami, Bapa, gelah keluarga enda pe tetap diberkati Tuhan. Aminna pe keluarga enda i bas ndalani kegeluhen ada yang tidak baik dia rasakan atau yang berkat Tuhan, enda kerina merupakan satu anugerah Tuhan. E maka iendesken kami jabu enda, pasu-pasundu jabu enda, kesehatenna pe Kam tetap si merekensa, anak-anakna pe Kam si masu-masusa, dingen dame sejahtera Tuhan tetap ndemi jabu enda. E maka iendesken kami, sinaturang kami si merayaken ulang tahun perjabun sada minggu enda. Ertoto pe kami, Bapa, nandangi negara ras bangsa kami, terkhusus i bas pemilu 2024. Ertoto kami, Bapa, gelah kerina kampanye-kampanye si lakoken i bas pemilu enda pe Kam si ngajarisa gelah mehuli kerina jadina. Tidak ada roh pemecahan, tetapi roh damai sejahtera si ndemi pemilu kami i bas tahun 2024. Semua baik. Janah Tuhan si milih pemimpin-pemimpin kami guna ngaturken pemerintahan kami dengan baik berlandaskan kekelengen takut akan Tuhan. Bage pe Bapa, pemilihan pertua diaken periode 2024 seh 2029 pe, e pe endesken kami man Tuhan, gelah enda pe berjalan dengan baik. Tuhan yang memilih siapa yang mau Tuhan pakai untuk melakukan pelayanan i bas periode enda. E maka ku bas tan Tuhan kami erpengendes, Tuhan si masu-masu. Tuhan, iendesken kami kerina geluh kami, sehat-sehat kami kerina i bas mentasi tahun 2023 enda, i bas kami bengket ku bas Natal, malam Natal kerina Kam si masu-masusa, rikut ras nutup tahun pe pagi. Kalau Tuhan izinkan, Tuhan si mereken gegeh man kami. Bujur Bapa, enda toto ras pengarapen kami, i bas Jesus kami ertoto. Amin. Maria sada nsina tedis kam kerinana. Bengket kita ku bas perpadanen man Dibata. Pesikaplah ukurndu ngalo-ngalo kerehen Jesus Kristus, reh me Ia pekena-kena doni enda. Pekenalah perbahanenndu i bas nimai kerehen Jesus, Raja si Mbelin. Momokenlah Berita Si Meriah, e me kerehen Jesus, Raja Penampatta. Mari dage bapa nande turang senina ras anak kekelengen kami, guna mpeteguhi perpadanenta rende kita i bas Kitab Ende-enden 203, Pasu-pasu ni Tuhanta. niajari Tuhan Yesus i bas pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak kempak kami. Ula min kami babai ku bas percoban, tapi olangilah kami si jahat nari. Sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian. Beritakenlah kerehen Raja Penampat man doni enda, janah jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenaken kam kekemulianNa si la lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Gundari masuk kita ku paksa teneng, paksa teneng si benaken. Paksa teneng nggo dung. Ya, ope denga kita sisalam-salamen bage biasana, jenda iundang kami kam, orang tua kami, ntah pe turang senina kami, si enda denga kam erkebaktin i bas minggu enda, reh kam ku lebe enda gelah petandaken dirindu. Man bandu agi kami Permata, coba pernenndu tah lit temanndu si enda denga kebaktin bas minggu enda. Salom, mejuah-juah man banta kerina. Pertandaken, gelarku Fernando Harnata Tarigan. Aku i Solo nari, perminggun GBKP Solo. Kami reh ku jenda perbahan idilo kami jadi pemusik Natal i bas Natal perminggu, Natal GBKP Suraya Mabaya si nderbih. Aku bebere Ginting, Ginting Manik. Kutaku Kabanjahe nari, Pak. Syalom, mejuah-juah man banta kerina. Pertandaken, gelarku Yabes. Mergaku emkap Tarigan. Beberena bebere Bangun. Kutata Batu Karang nari. Adi kempu em, kempu Karo. Oke. Aku mahasiswa bas ISI Surakarta nari kang, baru semester pertama, baru masuk awal bulan 8 tadi. Aku pe labo gedang sangerana. Ya, bujur. Ya, shalom, mejuah-juah man banta kerina. Kupetandaken gelarku Ardika Tarigan, beberena Sembiring Milala. Kutata Seribu Jandi nari, aku pe ras teman-teman jenda i Perminggun Solo nari, reh ku jenda ngiring musik Natal, aku pe kuliah i ISI Surakarta, jurusan etnomusikologi. Bujur. Shalom man banta kerina. Tandaken gelarku Junri Juandi, mergaku Perangin-angin, bebere Ginting. Adi kutata Kabanjahe nari, reh ku jenda perbahan ngiringi Natal i bas acara Natal Runggun Surabaya. Aku pe labo gedang, aku bebere Ginting, Pak. Aku pe labo gedang sangerana, bujur. Ya, bujur man bandu agi kami Permata Solo nari, enggo banci kam kundul. Ya, jadi sabar kita kentisik nari, sidengkehken lebe lit pengelayasi arah moderamenta nari ibabai panditanta. Man bandu pandita kami, persilahkan. Ya, ngataken bujur kami man anak kami. Si Solo nari luar biasa ya. Jadi kami atas nama Runggun, janah i bas atas nama pendeta, luar biasa pelayanenndu, kami ngataken bujur, Dibata si masu-masu kam, gelah lampas kam tamat kuliah, ula main-main me bage, ula kaka rende kari lalap. Kelompok Tarigan, untung sada Perangin-angin. Ya, jadi bas wari enda, terkait pemilu. Jadi, gelarna pengelayasi gelah ola ncedai me bage. Adi layasi menata, bali kang bahasa Karona ngelayasi, menata. Jadi, moderamen erbahan surat kerina man klasis Runggun Runggun ras perpulungen terkait ras pemilu enda. Jadi, surat moderamen jelas nomorna pe lengkap, ah, me bage labo main-main e. Jadi surat enda itujuken man kerina runggun-runggun i bas keterkaitenta kari pemilu gelah damai dengan baik, terlebih-lebih sitotoken gelah pemilu enda berjalan dengan baik. Sebab adi rontang pe negeri enda, kita pe rontang kang. Tapi adi sikap kepemimpinan pemimpinta, sikap kang kita ntabeh nggeluh i Jawa Timur enda. Jadi, tujuan surat enda jelas. Enda enggo ibahan me bage, gelah kerina kita ersikap, ertoto, i bas masuk ku bas pelaksanaan pemilu alu mehuli. Sipedoaken, njaga kinirsadan, ula kari gara-gara jagoanta enggo kita rubat. Lo pada hak darata, perbulangen ras ndehara, enggo rubat. Aku enda presidenku, aku enda, ih, enda pilih ningen. Me enggo ka kita rubat, sitotokenlah, me bage. Jaga kinirsadan, atur ula-ula ribut, me bage. E maka sipeteluken gelah kegiatan perpulungen, e me kebaktin Minggu, PJJ, PA persekutuan kategorial ras si debanna la ipake jadi ingan nuriken dukungen nandangi calon tertentu. Tidak dipakai. E maka, ipake, enggo salah. Ah, kitik kel. Ya, banci pake, tetapi labo menjadi perpecahan ya. Bagi kata si reh lebe ndai, la jadi perpecahan. Next. Ia erkitikna pe. Ah? La banci me, aku pe kutoh nge. Ya, la banci pakai, tetapi adi waktu kami bas klasis, hanya terjeng itotoken. Petandaken pe jenda lebe-lebenda aku si enda-enda reh ningen reh, me lit nggon aku pe enggo lit nelponi. Pendeta nina, "Ih, kami sudah begini," ningku. Tapi adi itotoken gelarndu banci kutotoken ningku. Terjeng bage, sebab enggo lit surat pengelayasi. Aku pe ula kardosa ka kerna si. Si kai saja si perdiateken janah ijaga ngawan perpulungen GBKP i bas pemilu enda. E maka man kam anak-anak kami ras orang tua kami, Mamre, Moria, enda sikaji ya gelah ola kari nungkun ka kam darata. Kai kin e, kai kin nindu ka. Latih ka kari nerangkenca, sisungkunndu kari la katehna ban-banna ka kari. E maka enggo gejek. E maka sitandai alu jelas. Calon tandai, enggo sieteh me bage. Jagai kinirsadan. Nomor telu e, pedauh dosa me bage. Pedauh praktek, mereken sen ras ngaloken sen sebagai sogok. Ula kari pendeta PJ harus jaga, sebab pendeta telepon ini. Pendeta nina, ntah nomor rekeningndu nina, adi perpulungen e min dosa, meriah kuakap. Tapi adi calon lang, biar aku. Enggo lit nelpon sebage nina, "Ih, kami la banci bage," ningku. Sebab adi untuk muat sen, sikap kal kampanye enda. Untuk pendeta lah gia. Tapi mbiar aku erdosa, la ku nggit. Tuhu e, bas gereja ku ngerana, aku la nggit. Ola kari kam nggit ya. Aku la nggit, mbiar aku erdosa. E maka si peempatken, si gejap, kita ikut milih. Aku, KTP-ku, KTP Surabaya enggo, ras anak-anak kerina. Aku harus milih. Lomu, latih ka kari ongkosku ka kari ku Batam, me, e maka enggo Surabaya. Milih teku. E maka, ola sia-siaken sorandu kerina. Me amin ninte. Puji Tuhan. Adi Surabaya enda la kin payah. Hah? Lah. Ya, amin. Lah. E maka si pelimaken kerina calon si terpilih, dungna si yakini ia banci jadi pasu-pasu. Yakin kita ia jadi pasu-pasu, si pilih dengan baik. Next. E maka, adi sidah calon e pe tujunna mensejahteraken me, harus. Bage pe pemilihen e kerinana ncidahken jadi sira ras terang. Sebab bage kataku ndai, adi sikap pemerintahenta, sikap kita. Adi rontang, kita pe rontang, enggo pasti. Adi rontang pagi pemerintahen enda, kita pe rontang. I bas paksa enda tergantung terhadap pemilih i bas paksa enda. E maka kita pe jadi sira ras terang. Si pepituken perpulungen ola ipengaruhi peraten ras perbahanen si mehuli, si la mehuli i bas si enda. Jadi, ola ka kari si pergunaken kesempaten bas kuta-kuta bage ka. Jah, "Ih, aloken kerina pandita," nina ka. "Ih, minum susu kari kita tiap wari," nina. Adi bas kuta me enggo lit ka perbapan kede kopi enggo ibayari sada oknum seh maka kerina Mamre minem nggalari seh dung pemilu. E maka enggo melala utangna. Me sinemi ka. Ih, dosa kita pe. E maka Surabaya enda labo lit. E maka si pewaluhken secara institusi i bas pemilu enda gereja ncidahken sikap netral. E maka bas gereja, bage, duana bage kali. Tapi angka-angka 1, 2, 3, ola ka tamandu ka kari bas Facebook. Bage pe nindu, e pe sada, e pe la banci. Me jempol, jempol, e pe, seh tanggal 14 Februari, poto la banci. La banci. Adi poto teta, bage saja. Bage. Atau bage ninta. La banci. Atau bage. E banci. Ola kita jadi pemicu ka kari. Angka-angka itu jangan kita keluarkan dari tangan kita. Itu juga tidak diperbolehkan. Enggo isosialisasiken man kami pandita seluruh GBKP enda. Lang ban love ge, nina Nora Nande Alpin bage pe banci. Sarangeo pe la banci ya. E pe dua e. Sarangeo ninta bage. E pe la banci. Aku pe enggo latih kuakap, lupa kurusur. E maka rebih enggo bage tan kulalap. Sebab enggo ilayasi ka kami bage. Lang, tukang gilpot ka ngaku, ningku ka. Jadi netral kita, la banci jadi ingan kampanye. Next. Erkawiten si e kerina i bas runggunta enda. Enda labo kampanye aku e ya. Pendeta kampanye. Lit surat bas Moderamen nari, maka adi lit pertua, diaken ras pandita. Jadi gelar pertua, diaken ras pandita enggo masuk, termasuk pendeta Penhat. Siagian me bengket, perbulangen pendeta Elpita, Beru Sembiring, Jakarta. Enggo cuti ia. La banci melayani. Jadi terkait ras ketua runggunta. Ula kari, engkai maka ketua runggun ah kundul jah lalap e? Ih, lit nge salahna. Maka enggo ia belakang ah nindu ka kari. Lang. Ketua runggunta mehuli. Aku me enggo 2 tahun setengah je me kueteh nge. Labo ia lit cacatna, blacklist lang. Surat Moderamen, la padah pertua, pandita Penhat pe isuruh cuti. Jemaat, la cuti lah ya. Jemaat cuti kari, la lit ise pe nari ku gereja enda. Me la lit, ula kin tambahindu, la lit jemaat nina. Adi pertua, diaken ras pandita, jadi calon, adi pertua Bapak Alpin Sembiring, ia calon DPR Provinsi Jawa Timur. E maka, sue ras surat enda, enggo cuti ia pagi seh tertanggal 14 Februari. E maka, dahin pertua Bapak Alpin ibereken man BPMR. E maka tanggal 15 Februari jadi ketua runggun ka ia. Sue, ertina cutina selesai, ula kari ntabeh kakak Bapak Alpin kari, enda kakak lalap, cutina kari lalap. Sampai tanggal 14 Februari. Itu Moderamen yang nulis. La pandita, la BPMR, la klasis, itu Moderamen untuk menetralkan gereja enda. Ula kari siban ka si la mehuli gereja. Jadi, pertua Bapak Alpin sampai tanggal 14 Februari 2024, berdasarkan surat bas Moderamen, maka ia cuti sampai tanggal 14 Februari. Tanggal 15 Februari, jabatan itu kembali diberikan. Enggo dung cutina ndai. Ola ka kari ntabeh ka la ngukurkenca, nina ka kari, ertina pengelayasi enda gelah ilakoken alu mehuli. Janah adi lit nora ntah naras pertua diaken ras pandita jadi calon anggota DPR pusat pe, e pe, ue, ia pe ikut, termasuk pendeta Elpita ndai me bage. Labo ngenca pertua Bapa Alpin ngenca, kerina, kari lit kari gelar-gelar. Kerina enggo irekap seluruh jemaat GBKP, daftar ise jadi calon seluruh belang-belang GBKP kerina lit. Next. Janah adi lit anak pertua si la erjabu, jadi pertua, diaken ras pandita, jadi calon anggota e, e pe ikut cuti. Anakna pe. Latih ka nge me. Adi bapangku nge ngenca. Tapi adi jenda me Nora nande Alpin gia me labo ketua Moria, labo lo ia cuti, labo, artina pertua ngenca. Enda secara keseluruhan, guna kiniraturen. Next. Janah adi lit, bagi artina bas pengurus pe, Alpin me labo nari ketua Permata, e pe lo ka ia cuti ka suruh, lo kercuti ka. E maka himbauan man ngawan ni perpulungen, i bas unit-unit pelayanen, majelis sinode, majelis klasis, ras majelis runggun, bage pe panitia-panitia, la banci sitambahi, enda inget ya, beban calon presiden, wakil presiden, anggota dewan perwakilan daerah, termasuk pertua Bapa Alpin, ula tambahi bebanna. Mindo proposal. Me labo ya panitia, me labo lit proposal. Kita la lit proposal untuk tim sukses me la lit. La lit nina panitia. Me lang ma uda lang. Lang me la kang saka eme, si la iasi ka. Jangan kita memberikan proposal, termasuk pembangunan gereja, Natal, bage pe kita ngundang kegiatan, nderbih undang pe Pangdam, labo mindo proposal, lang, sibereken kang cabinna. Kita memberi, labo ya kita mindo, itulah GBKP Surabaya. Tidak suka meminta, tapi memberi. Me bage Saitun? Saitun bage kin mere kal meriah kakna. E maka surat Moderamen enda perlu kita mpetandaken dingen notoken ya kerina kita jemaat GBKP enda sitotoken, sitandai. Gundari me zaman gadget, ise pe me sieteh ngemis, apalagi calon presiden. Ih, debat ndai pe, enggo banci kita rubat pe bas tengah jabu gara-gara debat ah ndai pe. La cocok antara satu dan dua e. E maka la perlu man debat-debatenken, tapi si perlu man totonken. Next. E maka me lit gelar pertua Bapa Alpin dah, nomor 134. Calon legislatif i Surabaya hanya sada ngenca. Termasuk kayaknya di Bekasi Denpasar, pertua Bapa Alpin ngenca. Lang adi klasis Bekasi Denpasar waktu kami pengelayasi. Oh, Bekasi lit. Oh, we, we. Dua. Sembiring dua neme, milala ka duana. Jago ka e. Jadi pertua Bapa Alpin nomor nang enggo surat Moderamen langsung e. Labo kami mbasa. Nomor 134 enggo lit gelarna. E bage, me sitandai kerina nake. Oh, puji Tuhan. Jadi, enda enggo ibereken Moderamen man banta, gelah enda silayasi. Next. Enggo keri? Ya, enggo keri. Lo padah kutambahi adi lo perlusa me bage. Jadi, man pertua Bapa Alpin Sembiring, sampai tertanggal 14 Februari dia cuti. E maka pagi tanggal 15 Februari, cutina sudah habis. Labo ka kari cuti lalap me bage. E maka man bandu kerina jemaat ula kari akapndu, engkai maka pertua Bapa Alpin ah cuti nindu, ula kari akap pemindonna lang. Ini dari Moderamen untuk kiniteraturen. Supaya untung ka bas gereja enda sada calon, sempat lima calon, pertua kerina uga, aku pe la kueteh nari, kam apai pendeta, janina, aku pe enggo terbelah. Puji Tuhan sada ngenca. Em si ikataken Moderamen e guna kiniteraturen. Jadi, man bandu kerina orang tua kami Saitun, bage pe Moria, Mamre, Permata, KKR enda gelah sieteh. Dikune lit temanta la reh i bas wari Minggu enda, pengelaya si seh rehna i bas Moderamen nari, ku tengah-tengah gerejanta, adi lit kalak nungkun, ula salah kita menjelasken. Me bage, sue ras surat endalah sikataken, seh maka ingetken mulihi pertua Bapa Alpin Sembiring, ia cuti seh tanggal 14 Februari dari sekarang, sue ras kai sikataken surat Moderamen man banta. Mari sitotoken, termasuk pertua Bapa Alpin enda pe, sitotoken, gelah kai si nisuraken pemimpin, calon pemimpin enda, Tuhan yang memberikan, Tuhan melayakkan, siapa yang terbaik, iakap Dibata, e pagi iangkapna. E maka mejuah-juah kita kerina, sehat-sehat sitotoken pertua Bapa Alpin ras Nora, me bage, me bage Nora. Seh bagi i bas kampanye, sehat kam pertua, ula kam kari sakit, enggo kam cuti ban Moderamen. Ula ka kam latih kesa ka kari. Sehat kam ya pertua, totoken kami. Seh sura-suranta, seh sura-surandu, Dibata si masu-masusa. Mejuah-juah kita kerina. La pedah kam lebe kundul, Pandita. Ya, jadi kebaktinta i bas wari enda enggo dung. Jadi enggo banci kita sisalam-salamen. Salam sehat, selamat Minggu man banta kerina, Tuhan Yesus memberkati.